Wa hadza, dan bermula ini seperti barang bahwa sungguh engkau ridha akan mazhab yang ilahi. Ha, dan mula ini seperti barang bahwa sungguh engkau ridha akan mazhab yang mukhalif. Bahwa na ya mazhab itu maklum bagi gata. Tidak bahwa ada ya itu mazhab bagi gata. Dan mula ini seperti barang bahwa sungguh engkau ridha akan mazhab yang mukhalif. Bahwa ada ya itu maklum bagi gata. Tidak bahwa itu mazhab bagi gata. Lagèe geutanyoe na mazhab laén, mazhab saleb buta. Ya, ka keuheundak lé Allah na mazhab saleb buta lam dunia. Ridha peue hana? Ridha. Kon berarti tak tamong saleb buta. Ya, nyan contoh. Contoh. Paham? Ada mazhab yang mukhalif, artinya mazhab yang tidak bisa dipakai. Paham? Seperti saleb buta kan nggak bisa dipakai. Syiah kan nggak bisa dipakai. Gambar. Yang kemudian kafir lam dunia nyoe ka hana pat pakai. Man kiban cara taridha? Taridha di ketentuan Allah geupeugöt kafir, na program Allah tersendiri. Mungkin meunyoe hana geupeugöt kafir Tuhan, 'oh uroe raya, uroe raya umat Islam hana soe udép pabrik. Ha? Ha, geupeugöt kafir nyang laén na soe udép pabrik kan? Geupeugöt asèe na soe lét bui kan? Nah, kan berarti tanyoe tak pajoh asèe ya. Kan berarti tanyoe tak tamong kafir. Nyang makna hana taridha ateueh buet. Mafhum? Nyang taridha ateueh ketentuan. Allah punya program tersendiri, nyan bak hakikat Allah nyang teupeu keudroe, keupeue geupeugöt nyan. Keupeue geupeugöt asèe, Allah nyang teupeu keudroe, keupeue geupeugöt kafir, Allah nyang teupeu keudroe, ya. Ha, taridha ateueh buet Allah. Bukan kita ridha ateueh jak tamong kafir. Ya, nampak taridha kafir, tamong kafir kon. Taridha ateueh meuzina, tamong meuzina kon. Taridha ateueh, apa, mazhab ilahi, jak tamong mazhab nyan kon. Apa? Nampak kan ini? Ha. Dan bermula ini seperti barang bahwa sungguh engkau ridha akan mazhab yang mukhalif. Ka, bahwa na ianya itu maklum bagi gata, bahwa na ya mazhab maklum sekedar tateupeue mantong. Tidak bahwa na ya itu mazhab bagi gata, kon tak tamong. Kon tak peugah mazhab tanyoe. Summa, kemudian keadaannya seseorang itu maklum. Kemudian keadaannya mazhab itu maklum yang kembali ya kepada ilmu. Ya, keadaan mazhab itu maklum, itu kembali ya kepada ilmu. Ya, berarti di antaranya, peureulèe mazhabnya, di antaranya, ya, ka. Keupeue na hikmah-hikmah na mazhab nyang salah nyan? Ha? Ya. Kan ka tateupeue nyoe, salah. Jika ileumèe keu deh. Ha? Na fala, fala teupeu. Tateupeue salah nyan, na fala teupeu. Mbok? Meunyoe hana tasalah nyan, na fala nyan. Hana tateupeue ada nyang salah, hana salah teuntang nyan. Mbok? Ya, hana fala. Geupeugah mungkar Tuhan. Na geupeugah maksiet. Ka tateupeue maksiet, ka tatham. Na fala, di antaranya faedah maksiet nyan na fala keu ureueng tham maksiet. Na fala keu ureueng peujiôh maksiet. Tambat. Kon kana di antaranya. Maka bermula ridha dan mahabbah hanya saja nalah keduanya dengan hakikat bagi ilmu dengan mazhab mukhalif, kon dengan mazhabnya seorang. Maka bermula ridha wa mahabbah dan mahabbah hanya saja adalah keduanya dengan hakikat bagi ilmu dengan mazhab yang mukhalif, kon dengan mazhabnya seseorang. Maka bermula demikian itu ridha dengan maqdi. Maka seperti demikianlah ridha dengan maqdi. Meunan keuh ya keuh ridha dengan maqdi. Ridha geutanyoe terhadap ketentuan Allah, mahabbah geutanyoe, hanya saja na keduanya dengan hakikat bagi ilmu. Ya, ka. Ridha keu hakikat ilmu dengan mazhab tersebut. Kaya kon dengan mazhab nyoe, kon geutanyoe tak tamong keu keunan. Ya, kabat. Maka bermula demikian itu ridha dengan maqdi. Nyang keuh contoh ridha dengan maqdi. Tambah. Fa in qila, maka jika dikatakan orang, farradhi, maka bermula si yang ridha, adakah ada yaitu mustazdid yang tuntut leubeh? Ya, ka. Maka bermula ureueng ridha, adakah na yang ridha itu yang tuntut leubeh? Qila, dikatakan baginya, na'am. Kheun pih, ya, beutôi, na'am, peureulèe keu leubeh deungon syarat göt dan salah, keutiadaan pasti. Ya, meunyoe göt talakèe leubeh. Hai meunyoe ka taridha. Meunyoe ka taridha, peue jeuet talakèe beuleubeh? Ka taridha kan? Jeuet tayue tamah. Ha, jeuet kheun pih. Tapi syarat beugöt dan beujroh. Ya Allah, meunyoe nyan jroh neutamah, ya Allah. Ha? Ya, kon pokok nyan neutamah. Ya, dunal hukmi, bèk pokok-pokok. Duna pasti, ya, kon pasti, artinya bèk tapok. Pok. Ya, bèk, ya Allah, pokok nyan neutamah, ya, bèk. Maka hana teubiet akannya seurang oleh demikian daripada ridha. Tayue tamah na kira hana ridha lé, teutap mantong ridha. Hai pada keu nyan göt, ya Allah, neutamah. Ikheun hai kah keudong ka geubi, keu nyan ka syukur, hana ridha sagai keu kah. Ha, nyan hana ukur. Ambat boleh tuntut tamah, jeuet. Ka geubi tanyoe ék taseumayang, ka geubi tanyoe ék buet, ya Allah, meunyoe lôn göt, ya Allah. Tanya, beu ék lôn seumayang sunat, ya Allah, beu ék lôn seumayang tamah seudeukah-seudeukah, ya Allah, meunyoe göt. Ha, nyan jeuet. Bèk na dak keunoe kah kon bi ka geubi, bi nyan ka teurimong. Ka geubi ék ka seumayang, ka geubi ék ka puasa nyang wajéb-wajéb, teurimong ju lé, bèk lakèe-lakèe lé, that lakèe. Nyan hana peue, artinya salah ureueng kheun meunan. Tanyoe hana peue dah lakèe tamah, nyang bèk tapokok. Nyang bèk pokoknya, ya Allah, neutamah, ya Allah. Pokoknya, ya Allah, lôn thôn keu beujeuet keu wali, ya Allah. Nyang bèk. Ha? Ya, ambat. Hai jeuet keu wali, kan göt, tapi tak pokok hana. Ka jeulaih? Jeuet keu wali nikah jeuet. Ha? Jeuet keu wali murid. Paham? Ya, jadi tidak boleh kita pokokkan. Maka hana teubiet akannya oleh demikian daripada ridha. Bahkan itunyok di ateueh ridha. Bahkan ngon talakèe tamah, meunyoe göt nyan itunyok kepada meutamah ridha. Fahuwa, maka dia lebih aula, bahkan lebih göt. Tamah? Ka tateurimong bak göt, ka geubi göt, tateurimong göt ngon ridha, talakèe tamah lom. Nyan tanda geutanyoe beutôi-beutôi ridha. Ambat. Nah, tapi meunyoe talakèe tamah nyan bèk tapokokkan. Bèk pokoknya, ya Allah, neutamah, jangan. Kan? Ya, kita udah masuk dayah. Kan senang kita kan ridha terhadap ketentuan Allah, kita ditakdirkan, diqadhakan masuk dayah, ya, kita doakan, ya Allah. Seandainya, ya Allah, itu baik, ya Allah, dari sisi-Mu, berikan aku bisa bertahan sampai 15 tahun. Nah, nyan bagus tanda kita senang atas ketentuan Allah. Allah takdir kita nyoe tamong dayah. Ya, bahkan lebih aula. Paham? Ah, nyan sama tu. Nyan pokoknya. Itu meunyoe jeuet. Dalam form jih nyan latih dia. Sit beujeuet, ada jeuet sit beujeuet. Pokoknya itu ngenyang, han guteng kupoh droe nyang tu, eh. Ah, ka. Eh? Aha. Ada jeuet beunyan. Rukayah kan? Ha, nyan sama lagèe dengan pokoknya. Ha, ada jeuet beunyan. Ma ada jeuet ya, kan patok Tuhan nyan ada jeuet. Ha? Tapi meunyoe jika baik menurutmu, jika baik menurut engkau, dekatkan. Jika tidak baik, jauhkan. Nah. Hubungan? Li'anna man, karena bahwa sungguh man nyang ipeuwajéb akan nyan man oleh suatu, dan ridha nyan man akan demikian suatu, niscaya tuntut leubeh nyan man daripada suatu. Karena bahwa sungguh man, kebiasaan orang yang ipeuwajéb akannya oleh suatu, mana ajib, mengherankan. Ajib, ini kan heran dalam kebaikan, ajib dalam kebaikan. Kebiasaan orang yang ajib itu, dan ridha ia akan demikian, ridha ia akan demikian yang ajib nyan, akan yang demikian suatu, niscaya tuntut leubeh ia banyak. Ha? Biasa ureueng meunyoe ka ajib dilakèe leubeh. Ka lezat, ajib. Ya. Ya, muphom. Ya, ridha kepada yang pasti dilakèe leubeh. Maka lakèe leubeh jika tasyarat nyan han geukheun geutanyoe kufur. Nampak? Tapi geukheun nyoe ureueng ridha. Kamoe. Ka geukheundak tanyoe, ka meurumpok, ék tabloe moto, ék tapeugöt rumoh. Ka ridha tanyoe? Ridha. Talakée beumeutamah meunyoe göt meunurot Allah, jeuet. Tanda tanyoe ridha ateueh nyang ka geubri nyan sampai talakée lom beugeutamah meunyoe göt. Nah, tapi bék tajak pokok. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hadir ia Nabi akan laban, apabila hadirlah laban, dan nalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hadirlah laban, Nabi watée troh susu, watée na ureuëng jok susu, yaqulu, geukheun Nabi, "Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu." Ya, kan? Nabi na pernah lakée tamah. Peue lagée Nabi, "Allahumma barik lana," ya Allah, Nabi beureukat keu kamoe padanya susu, "wa zid minhu," neutamah keu lé Droen akan kamoe nibaknya susu. Karena Nabi gang susu nyan, apa keuh, minuman nyang geusukai lé Nabi. Ka, ajeb Nabi, seunang Nabi, maka geulakée lé Nabi, ya, geubeureukat ilée. Dan geulakée tamah. Toh syarat inan beureukat. Bab, ya Allah, bri beureukat ilée. Dan neutamah. Artinya, meunyoe beureukat neutamah. Ya, ka bah. Muphom? Ha, jadi meunyoe beureukat neutamah, muphom jih. Apa? Ya phon geulakée beubeureukat. Nyan neutamah. Hana geulakée tamah ilée. Ha? Nyan, ya Allah, neutamah beuleu, ya Allah, beuleu, beuleu, pokoknya beuleu. Beureukat dan lakée. Ha, Nabi geulakée, ya Allah, beubeureukat keu kamoe bak susu nyan dan neutamah. Artinya geulakée Nabi na syarat meunyoe beureukat. Tambah. Wa fi ghairihi, dan pada lainnya riwayat, geukheun lé Nabi, "Wa zidna khairan fi." Nampak riwayat lain, wa fihi, wa fi ghairihi, bak lain riwayat, mafhum jih lain. Wa fi ghairihi, pada lainnya susu. Dan pada lainnya susu. Meunyoe troh bak Nabi kon susu. Peue kheun Nabi, "Wa zidna khairan min." Neutamah lé Droen akan kamoe akan keubaikan nibaknya. Meunyoe troh makanan laén, Nabi pernah geulakée, "Ya Allah, neutamah keubaikan bak barang nyan." Hana keu "Wa barik lana," kan? Geutamah keubaikan. Artinya neutamah, meunyoe na göt neutamah. Ya, ka. Wa fi maudhi', dan pada maudhi' daripada dua boh teumpat. Ya. Dan pada maudhi' daripada dua boh teumpat, hana itunyok di ateueh bahwa sungguhnya Nabi hana ridha bak mandua boh hadis nyan, yaitu baik troh susu atau kon troh susu, hana itunyok. Ka, ni kalau wa fi maudhi', kalau kata ibarat kan pada saboh teumpat nibak dua boh teumpat. Artinya masing-masing teumpat daripada dua boh teumpat. Hana geukheun langsung wa fi maudhi'aini. Ka, pada saboh teumpat daripada dua boh teumpat, masing-masing teumpat daripada dua boh teumpat, yaitu dua boh hadis Nabi nyan, hana itunyok di ateueh bahwa sungguh Nabi hana ridha. Hana itunyok bahwa Nabi hana ridha dengan barang yang kada oleh Allah Taala bagi nyang demikian. Ya, tampak? Hana itunyok Nabi kepada hana ridha. Bukti jih Nabi geulakée beureukat, meunyoe beureukat beugeubi. Dan bukti jih Nabi geulakée tamah keubaikan, nyang meunyoe göt geutamah. Ya, gampông hana itunyok kepada hana ridha. Fa in qulta, maka jika engkau kheun, falam yudhkar, maka tidak disebutkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan istisna dan syarat kebaikan dan salah. Ya, man na ureuëng tanyong hana geuseubut nan jika. Ha? Hana dia yang tafaham dia, jadi tafaham dia. Keu hana meunyoe lôn peugah nyoe karena na geukheun barik. Kamu faham mam yang hana, meunyoe taeu, maka hana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan istisna dan syarat. Hana geuistisna lé Nabi, hana geupeugah syarat ke? Hana geuistisna kecuali bék neubi Allah, kecuali meunyoe neubi beugöt, geusyarat meunyoe göt. Syarat kebaikan hana geuh, syarat salah hana geuh. Fa'lam, maka ketahui olehmu bahwa sungguh ini segala urusan hanya saja na ia dengan hati. Ha? Syarat nyan jeuet lam hati. Istisna nyan jeuet lam hati. Ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah, neutamah, ya Allah. Lam hati meunyoe göt jeuet. Apalagi Nabi na barik lana, Nabi beureukat. Nyan tika tunjok kepada bahwa hati Nabi pasti geulakée meunyoe göt, gambar. Ya, ampun. Maka meunoe hati, watée takheun, apa dah? Adak jeuet meunyoe, adak jeuet beunyan, nyan até jih tanyoe putra. Nyan até tanyoe. Bék laén, adak jeuet meunyan. Mana kan bék laén. Ya, nyan bukon hana ridha. Dan bahwa sungguh ma yang dikatakan dengan lisan itu ibarat daripada demikian hati. Peue nyang tapeugah ngon babah adalah geulantoe keu ngon hati. Kamu faham? Apa yang diucapkan oleh lidah ibarah geulantoe daripada dikatakan oleh hati. Fala mu'tabar bitarki ibarah. Maka hana diperhitungkan dengan tinggal ibaratnya. Teukeudi hana taibarat ngon lidah, cuma taniet ngon até cit. Ka, ya Allah, neubi göt. Lam até, ya Allah, neubi neutamah. Lam até meunyoe göt. Nyan hana peue. Karena ucapan lidah ibarat daripada ucapan hati. Man teukeudi tatinggai ibarat hana peue. Beserta hasil dengan hati. Yang penting lam até na. Ya. Apa? Fa'lamu dzalika muqinan. Fa'lam, maka ketahui olehmu akan demikian hal keadaan yang yakin. Maka ketahuilah hal keadaan yang yakin. Wallahu a'lam bissawab. Awai tapi uroe nyoe lah rezeki uroe nyoe. Lôn nak jak bak acara, piôh awai. Bayu, cok je, yuk. Muhammad, bloe nyan, yuk. Bloe umpang. Kadang tameulakée bèk ujeuen brat, sayang padé. Nyang keu uroe nyoe nyan, nah. Bèk su'um sayang. Nyoe lé, na su'um miyueb kan? Na su'um miyueb kan? Leumpok na su'um miyueb. Tuh. Ha? Nyang keu. Meunyoe hana troh uroe nyoe, ka bèk tatingkeng tumpok nyan. Kan, wah, kuneng breuh. Kuneng breuh kan, pokok. Nah, ka, meuseulaweuet. Maka meunyoe dasar gobnyan kon mahram dudoe, mahram sabab ka geumeunikah, meunyoe teupèh seumayang teutap bateue. Pakon geudong rot asai. Soe nyan asai meulôn turi tan. Nyan tameukawen ngon abang droe sikahan sah ka meunan cerita. Nyan nan. Maka mahram dengan sebab pernikahan nyoe pun bateue si seumayang. Nyang keulhèe, mahram sabab susuan. Mak ridak, kana tadeungoe-deungoe. Nya, mak ridak dengan syarat beugeubi limong troe teuh. Anu nyan lom adalah beugeubi lom dalam keadaan aneuk mak nyan kureueng daripada umu 2 thon ka meunan cerita jih. Ya, meunan mak meunyoe ayah aneuk miet ka umu ka leubeh 2 thon. Na ayah aneuk miet umu 2 thon yuk. Ha, nah. Kadang na hai cerita, nan teh cerita ureueng jameun. Oh, nyoe kadang ureueng jameun. Maksud meunoe cerita ka jameun kan geupeujodoh. Ya. Na sidroe janda. Mana aneuk nyang janda nyan baru am teubeut. Jadi geupeunikah teuk ngon aneuk manyak umu 1 thon teungoh nyoe sudah beuhai sah. Linto umu 1 thon teungoh. Dara barô janda. Ka rayeuk hai ka tuha. Nyoe cerita peue tapeugah, cerita dongeng. Kan cerita dongeng. Oh, surah teukeudi pancuri basua kadang-kadang na. Ha? Jadi meuseu lagèe nyan cerita di janda nyoe na aneuk. Jadi ka na ubeut nyan ka geupeunikah teuk ngon sidroe ureueng agam nyang umu 1 thon teungoh. Ya. Watèe ka lheueh sah nikah nyan lé sipu. Sah. Man soe sambot nikah umi kena. Geusambot nikah lôn teurimong nikah enggak. Takkan mungkin aneuk manyak 1 thon teungoh jiseuôt lôn teurimong nikah. Ya sambot iya. Sah, sah berarti. Kangkai lé ka peunikah dua ka sah keujeuet keu surah. Nyoe surah teukeudi beuh. Ha. Ka? Cok aneuk nyan geukheun di ayah nyang ka lheueh peunikahan ayah aneuk manyak nyan. Cok empat lakoe gata. Lakoe gata. Cok empat ayah aneuk miet gata, cok empat lakoe gata. Tapeuleueh tahiro. Walaupun hana balek sah nikah, beda bukét dia hana balek, han sah nikah, sah nikah. Hana meucéh, hana ikat deungon balek jih bak nikah nyan. Oh, jeuet ka geukah geuhiro. Paih teungoh malam, mak ayah aneuk miet ka iklik. Ayah, mak lakoe ubeut. Lakoe ubeut ka iklik. Geupeugah nyoe kon, geupeugah Isaka kon. Sapu-sapu kon. Akhé buet ka geubi nyan gobnyan, ka geubi jih deungon gobnyan, ka seungab. Ha, ya keu ya boleh keuneuk peugah. Ha? Ka sigoe geubi, ka sigoe troe. Oh, nyang geubi lom ka dua goe troe. Iklik lom geubi lom limong goe bi. Ah, limong goe troe. Ah, maka nyan ka jeuet keu mak ri. Man nikah kiban batal. Bunoe sabab pernah han sah meunikah dengan mak ridak. Adik-adik ridak, ka meunan cerita jih. Ha, maka berhati-hati tengok meunyo tak peuridak agak mah. Takalon maksud adik, aneuk adik, maksud contoh meunoe. Ngon keluarga na akak, na akak, na abang, maksud contoh. Tengok ngon kakak teuka lheueh tameukawen mandua teuh. Tengok na aneuk kakak na aneuk. Meuklik dan aneuk kakak, kakak hana kai teubiet. Ya, tanyoe hana jadi abi dik seurang kau aneuk kakak teuh. Hanjeuet. Hanjeuet peue geularang, hana geularang, kon peue laén. Takot singoh awak nyoe galak dua aneuk nyoe, aneuk nyoe meukawen, eunteuk sah meukawen sabab ideh ka tabidik. Nya, ka hanjeuet lé cerita jih. Ha, nyang masak nyan ngon aneuk adoe teuh kan ka cerita han teuntèe. Galak sama galak. Inong sabe inong. Man meunyoe aneuk agam, maksud contoh. Itanyoe na abang teuh. Abang ka lheueh meukawen. Na aneuk itanyoe. Adek, itanyoe adek. Ah, lheueh meukawen cit na. Na aneuk teuh. Ka? Jadi miklik teuh aneuk abang. Iklik teuh aneuk abang. Jeuet teuh abi di geutanyoe hanjeuet cit beurangkaho. Tapi meunyoe aneuk meukawen aneuk geutanyoe ngon aneuk abang sah. Keluarga kamoe dak hanjeuet ka lheueh teujadi. Ah, nah, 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 nyang meunan. Ka lheueh, sakét mai, cok lé. 20 uroe tuha aneuk jih ngon aneuk adek. Sakét mai, cok jih. Nyoe hanjeuet kan hanjeuet hareuem. Ka hanjeuet hareuem, tapi hanjeuet beugöt neujaga. Bèk nikah. Ah, sehingga hanjeuet meunikah lé bak ka jeuet keu mak ri. Keu mak rida. Kan teuntèe ka ureueng jameun ka meunan, aneuk adong aneuk a geupeunikah laju. Nyang ureueng jameun geupeutoe syara meunan. Aneuk po nyoe keubah indoi rumoh bak ureueng sakét. Aneuk po jéh ba keudeh panton jak peuubat. Ka keuh. Ka geutingkô lé geuh nyan, geuh nyan aneuk droe keujok keu adek, adek-adek. Ka keuh tuka-tuka bi ju inan. Ya, meunan. Tapi meunoe beuh. Oh, lakèe idin lé bak suami, ya, meunan. Nyan cerita nyan sabab mahram karena susuan. Nyang bateue uduk, meunyoe sabab mahram sabab pernikahan. Nyan bateue uduk teuh. Nyan lam mazhab Syafi'i. Man tajak keudeh u Arab, nyoe bicara lewat tasot bunoe beuh. Tajak u Arab, meureumpok ngon Bangla, meutaturi tan. Hang péng tanyoe na bateue uduk. Bangla deh. Bateue kah? Bateue kah? Bateue. Bateue keutupèh ngon kulét. Ngon kulét. Boh ka. Ilôn payah lôn peugah meunoe. Ya. Keupèh ureueng panyang-panyang dum. Ya, deungoe keunoe, maka jih tanyoe peureulèe ileumèe beusép. Ileumèe beusép. Bèk ipeukapai pula lah. Nyan, kiban ileumèe beusép. Adoe, telepon hana jak peugah, nyang penting baju jih. Ya, hana jak peugah nyang keubai ibadah hana peureulèe tahu awak nyan ka sah, sah, han sah, tan. Keu meunan cerita jih. Ya, ilôn ibu, lôn lakèe meu'ah jih, nah. Ya. Watèe duek ateueh kurusi nyan, hireuen lôn kan sabab sujud kan hanjeuet gantoe ngon peue laén kan, beupasti bak tika. Teuma nyan ureueng di Arab, di Tanah Suci, mandum-mandum ateueh kurusi, sedangkan geujak, mandum ateueh kurusi geuduek geuseumayang. Nyan kiban watèe geusujud. Sah sujud nyan. Hana geusujud keudeh bak tika. Tanyoe meunyo tajak u Arab cit hana peue peugah, karena mazhab macam-macam tu. Kan nyo? Meunyo tanyoe lam mazhab Syafi'i, sikah hanjeuet sagai-sagai lagèe nyan. Han sah. Karena awak nyan peue-peue mazhab tateupeue dan bèk taikot awak nyan saboh. Kan miseue mazhab tanyoe, miseue mazhab tanyoe. Ha, cit han sah. Han sah. Han sah. Maka tanyoe peureulèe ileumèe kali lôn peugah peue-peue tak jula-jula tapula ping kui tanyoe sapeue dan oh. Hai dah lah sapeue tanoh. Alah, man sakét keuheng lôn hai lôn dong. Taduek aju taseumayang, tasujud, tarukuk. Hai mi tasujud jeuet, tarukuk jeuet ko taduek aju. Tadong meuseue nyoe meuseue tapeugah. Ka tapeulaku aju tanyoe nyan han sah. Han sah nyoe. Nyan na cit ureueng geutanyoe. Baroesa cit lôn rumpok. Lôn jak bak mak cit lôn keunan kandang teungkot. Adek aku, adek aku geula tré trok lôn gak nyan teungoh gak manoe, manoe nak seumayang asa. Kali nyan paih trok lôn aju geuteubiet lam kama manoe lôn salam aju lôn jak aju keudeh likot gak nyan lôn duek simpeng gak nyan. Kali nyan bak watèe geuseumayang ka geunyoe meunoe, nyan watèe geusujud nyan ka keunoe tu ka hana Geudong jeuet. Hai meunurot geujak meunan geuh. Ka, na geudong watèe geuseumayang. Hana, geuduek aju geutok likot geuduek laju geunyoe aju meunan. Lôn teuga, ha lôn tujeuet sabab itanyoe hana ileumèe teuh. Nyan bah. Gak nyan ureueng seumeubeuet, gak nyan peurumoh Teungku Imum teungkot. Mah ka almarhum lakoe jinoe. Ha, keu nyan hek, ya. Nyan keuh inan, tingak lôn plah-plah punyueng, plah-plah punyueng tingak lôn. Han sah. Lôn teuga peue bèk, lôn teuga peue bèk. Allah, gak nyan peurumoh Teungku Imum. Ureueng nyan ureueng seumeubeuet na. Man adak salah, adak peurumoh Teungku Imum nyang salah kan salah cit. Tak gok nyan peurumoh Teungku Imum, Teungku Imum hai. Teungku Imum pakai beutôi mandum pun cit hana salah. Kan na jamaah di rumoh beurokon. Beurokon-beurokon tateuga geuh. Jum jamaah di rumoh geuh, saboh rueng cit rueng jamaah. Jamaah ureueng jak beuet, takaleuh ka jak beuet. Makanya ureueng ramé. Lôn na teumasok jak. Ka meunan cerita jih dan Geuduek meunoe. Geuduek meunoe hai lôn peugah, mi cerita duek ateueh kursi. Itanyoe jeuet tadong. Hana tadong langsung taduek, han jeuet tatikui karena sakét teuôt. Han sah seumayang. Nyan seumayang wajéb beuh. Seumayang sunat hana peugah. Teungoh teuga lagèe nyan taduek seumayang sah. Nyan seumayang sunat, nyan seumayang wajéb. Ka? Tanyoe jeuet tadong, hai tajak jeuet. Berarti tadong? Jeuet. Leubeh jeuet. Duek tajak jeuet. Hana geujak, duek geuduek ateueh kursi, gham geuseumayang jeuet. Han sah seumayang. Karena qiyam, berdiri dalam seumayang, apalagi berdiri pertama saat takbiratul ihram itu wajib. Rukun. Jeuet tapeubuet, han tapeubuet, han sah seuma. Ya. Nyan fatal that. Nyan lôn pernah lôn teumeung cit watèe lôn seumayang lé bak masjid teuh, watèe nyan lôn aneuk lôn seumeubeuet. Jadi paih leuhô lôn dong seumayang bak masjid, lôn kalon sidroe ureueng. Hana that tuha seubayang droeneuh na. Geutreun ju dari moto geujak aju keudeh bak WC, geujak bak WC. Ngon nyan lheueh seumayang, meunan geutamong seumayang leuhô geuduek aju di kursi, kana sediakan kursi masjid. Geuduek aju Allahu Akbar, geujak ék bunoe langsung seumayang langsung geuduek han sah. Lôn na lôn teumé cit. Hai, sahabat tanyoe cit lakoe jalan. Ya. Trok bak meuseujid, trok jagong keunan na ni Blang Bladeh nyan. Ya. Sengaja geuba keu kurusi, geupeutreun kurusi. Nyan watèe geujak ék, geujak WC ék, geujak Geupeutreun kurusi ék lom. Kurusi ék lom, keudeh aju lam meuseujid keudeh. Trok keudeh geuseumayang aju. Nyang keuhinan tanyoe peureulèe, peureulèe ya. Mangat tatu'oh. Betul, betul. Ibadat. Maka jih meunoe hai. Itanyoe jinoe al-ilmu afdalul minal amal. Meuileumèe leubeh afdal ketimbang amal. Dah meuamai peubuet, dah peubuet, contoh seumayang. Hana beutôi taseumayang karena ileumèe tan na sah. Maka hana pat meugeupeuduek pih. Ya, maka hana geupeubuet. Kiban cit al-ilmu afdalu minal amal. Ileumèe nyoe leubeh peunteng daripada meuamai. Kham tamita ileumèe, tapeubuet ubé tateupeue, tapeubuet ubé tateupeue. Nyang meunan mantong. Oman paki teuma umi lôn beurokon. Meunan, maksud nyoe baru lôn teupeue, hana lôn teupeue. Mudah-mudahan Allah peuampon, tapi mina watèe takaza. Nya, teuh na watèe takaza, takaza. Untuk jinoe bèk lé peubuet lagèe nyan, nyan ka leubeh peunteng daripada peubuet hana ah. Ha, maka nyang paleng rayeuk itu adalah pahala jak beuet. Ileumèe akai teuh lom. Tapeuduek bu, hana tapeuduek apui. Pajan masak teuma. Ju bu, mat, tateupeue pajoh bu. Ya, betul, betul. Ya, meunan bah. Jadi, peunteng that ileumèe, peunteng that. Di syaitan, phon taserang di teumpat bak jak beuet. Cikai peue beu jak beuet. Pakon sabab i syaitan paleng yai ureueng meuileumèe. Watèe meuileumèe ka geuteungoh cara ibadah, Allah ka geuteurimong. Watèe ka geuteurimong ka susah jih, hana lé ngon. Jadi punca ngat na ngon, ureueng ngat bèk na ileumèe. Maka jih geupeugah teuk ureueng nyang hana ileumèe nyoe nyang keunong ngon syaitan. Kon beumakna syaitan hana ileumèe, syaitan paih jai ileumèe. Cuman syaitan peureulèe ureueng bèk na ileumèe. Ya, ngat saban ngon jih, ngat saban peue, ngat saban lam nuraka. Jih na ileumèe teupeue. Nyoe meu na ileumèe gobnyan ka geupeubuet. Ya, ka jeuet ka geupeubuet enteuk. Lagèe geuteupeue, meunyo hana ileumèe, nyan ka sapat ngon lôn. Ka jeuet peureulèe that. Maka le ureueng nyang benci keu ileumèe. Ya na le ureueng nyang hana geujak mita ileumèe, nyang benci keu ileumèe, nyang hana galak keu ileumèe, macam-macam. Maka jih geupeugah putra, ureueng nyang tamong nuraka, asoe nuraka, yaitu ureueng nyang benci keu ileumèe. Ya, ureueng tak asoe nuraka, asoe syeuruga, ureueng meuileumèe. Ureueng galak keu ileumèe. Nyoe asoe-asoe syeuruga. Ureueng meuileumèe, ureueng galak keu ileumèe, ureueng nyang hana benci keu ureueng meuileumèe. Asoe nuraka, ureueng benci keu ureueng ileumèe. Ya, keunan that ureueng dui jihina ulama, ikheun macam-macam. Nyan hana harapan untuk tamong syeuruga. Man keunan geupeugah tamong syeuruga nyoe adalah keuheundak Allah, beutôi, tapi han geutamong keu ureueng maksiet. Beutayakin han geutamong syeuruga ureueng maksiet. Ikheun teuk gob nyan droeneuh ka neujak beuet nyan. Ka neuseumayang ka lôn teuntèe tamong syeuruga. Ya, beutôi neuseuôt. Kamoe nyang jak beuet, kamoe nyang seumayang ka lôn teuntèe meunyo kah ka pasti nuraka. Ya kan? Hai hana seumayang, tai jak beuet, nyan pasti nuraka. Mungken jih tai seumayang, tai jak beuet tamong syeuruga? Han mungken, peue jih han mungken? Lam Quran geupeugah kan haba lôn peunan cerita nyan. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Tadi nak cari apa tapi gua beli habis kabeh. Ya. Kan nyoe pele taneuk peugah lé. Ha? Nyang pele taneuk peugah lé meunan. Ka. Ya, jadi alhamdulillah geutanyoe beugeubuka hati lé Allah, beugeubi taufik lé Allah untuk tatem langkah, untuk tatem mita ilée. Nyan sagai penting. Oh, maksud hanjeuet umi lagèe droeneuh peugah bunoe dalil akli, dalil akli, lôn taturi ibadah kiban cara neujak laju hanjeuet ka keutan nyoe. Seumayang teurimong, teurimong. Kada pakon dikira nyoe mantong meunun. Ya, ke. Kok brat gampang tanyoe ka ya? Hanjeuet hana peue-peue kana hana peue wajéb jeuet, nyang peue wajéb. Nuntut. Jak sagai meukan jak hana doh tam meunan deungoe itamong itibit, itamong itibit meusiat hati dong bak ulèe. Kana sogok ni dong bak ulèe hai tem dong. Mandum langsung itibit meunan lôn peugah meunan itibit hana peue-peue singoh neujak lom. Bah itibit keudeh nyang penting tanyoe geuteurimong iba. Ha, dah hana jeuet hana masalah jih. Hana peureulèe jeuet sabab meunyoe jeuet mandum ka keumalém mandum hana soe seumeubeuet. Hai keumalém mandum. Kaya meunan? Ya. Ya, meunan. meunan. Ya, jadi alhamdulillah, tanyoe geubri langkah lé Allah, beukeubrat até tanyoe lé Allah untuk tatem mita ilée. Alhamdulillah, kitab nyoe tabahas, yaitu yang pertama tentang tauhid. Ya, padit boh untuk tentang tauhid, baru geubahas tentang fikah. Nyoe merupakan pedoman geutanyoe untuk taibadah. Ka jeuet tamulai, ayo kalon tamulai. Baru mukaddimah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai kitab ini dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah, yang amat murah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai kitab ini dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah, yang amat murah, yang amat murah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai kitab ini dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah, yang amat murah, yang amat murah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai kitab ini dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah, yang amat murah, yang amat murah. Peutamah le juju. Ngam tala peutamah le ampunan. Man nyoe umi nyan. Hai kadang nyoe. Hai ka meunan jam peureulée kruk-kruk cit, jam peureulée beuh-beuh cit. Ha, hinan geupujoe tanyoe lé Allah Taala. Ha, dan geupeuampon dosa teuh. Man na roh nyoe? Nyoe hana meukawen, hana lé. Mai nyoe hana meukawen lé, wah? Hana kah? Hana lé. Hana puja oleh Allah. Hana tamanoe. Geumanoe biasa. Hana meurumpok pahala manoe biasa. Hana geuyue manoe kan, karena kan manoe peurintah nyang meurumpok pahala bak buet peurintah. Bak buet hana peurintah, hana pahala. Hai, ka keuhina ureueng hana meukawen. Iya, betul. Betul. Ureueng paling brok meuninggai. Ya, kiban dipeugah Rasulullah, sehina-hina yang meninggal adalah yang meninggal dalam keadaan bujang. Nyan hadis Rasulullah. Yang paling hina meuninggai, meuninggai ureueng bujang. Janda nyan hana kira bujang. Nyan pane na bujang lom, na bujang lapok ya. Ya, ka janda pane na lom nyoe lôn peugah ilong adalah gohlom kawen keu phon. Gohlom kawen keu phon pih. Baik agama inong saban. Maka geupeugah teuk sangkira, sangkira meusapat ureueng malém ngon ureueng malém. Mandua geucukôp malém-malém. Keungkah. Mandua tamong syuruh. Ya. Hai lheueh malém taat lé mandua geuh. Tapi sidroe ka lheueh meukawen. Sidroe ureueng malém ka lheueh meukawen, sidroe ureueng malém hana geumeukawen nyan. Ibadah-ibadah keu Allah keudroe geuh nyan. Teuma lam syeuruga kureueng deurajat ureueng nyang lom kawen. Padahai saban malém, saban taat. Kureueng deurajat. Hana geuikuti sunnah Rasul. Ah, karena kureueng ibadah. Sebab menikah sendiri itu adalah ibadah. Ibadah. Maka semakin le menikah, semakin le ibadah. Lihat, lihat ada pegang ibu kawin lagi kau punya. Inong le kawin. Ya, dia pegang ya. Hai, dah peugah nyoe keu ibadah. Menikah nyang ibadah? Ibadah. Ya kah? Ya. Na nyang peugah kon ibadah menikah? Hana, pakon sahabat Nabi bu lagèe nyan, Nabi kan menikah. Ya. Ah, maka menikah itu ibadah. Ureueng nyang hana menikah kah hana ibadah? Ya kah? Hai ureueng nyang hana menikah, maksud jih meunoe hana ibadah menikah. Ya. Bèk salah muphom. Ureueng nyang hana menikah kah hana ibadah menikah? Ya. Ah, maka tu banyak kan kawin. Ah, ada ibadah. Ada ibadah. Ada ibadah. Mang tanya hambi nyoe na desya tu. Desya tu. Malu. Kena jih keupeuet. Meunyoe seandai jih tanyoe hana mampu. Na koma nyan. Ma meunyoe mampu, hana peue-peue, tapeugah mantong. Ah, alias musyawarah geupatéh. Alhamdulillah hana geupatéh. Jak laju keudeh. Jak laju keudeh. Ini woe keunoe sagai untuk pintoe keu meunan cerita jih. Nyan pih ka durhaka. Ah, ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi nyang pih ka durhaka, ka desya. Kata tu pintoe ka durhaka tu lah. Ah, ka durhaka tu lah. Manoe hadas Umi hana teumasuk? Manoe hadas untuk geuseumayang suboh. Manoe hadas teuh haid. Ha. Hana. Ibadah hana. Karena meunoe cerita jih. Nyoe khusus ureueng ka lheueh meunikah sabab. Ya, ha? Apalagi keuneuk peugah kelebihan daripada menikah. Tapi ureueng kok malém ka dak boh ureueng inong. Ya. Tapi hana si geumeukawen. Nyang keu nyan, singoh watèe tamong lam syeuruga kureueng Ya. Ya, ni, beutôi, hana salah. Hai, mesti ka kuramat ilah keudeh. Oh, adak meunan keu kureueng derajat. Adak kuramat pi kureueng derajat lam syeuruga. Karena hana pasangan, hana ikut Nabi. Hai, hana sép ibadah. Contoh meunoe, sidroe ureueng malém dumpeue ibadah na peubuet, teumasuk geumeunikah na, kebaikan lam rumoh tangga peubuet. Sidroe ureueng malém nyang hana meunikah, hana meunikah berarti hana pahala tentang ibadah meunikah. Laén dumpeue na, berarti kan kureueng cit saboh. Ya. Sama dengan soe rayeuk pangkat ureueng na su istri ngon ureueng hana istri. Rayeuk ureueng na istri. Ya. Walaupun cukup brat that malém, dia tak ikat kurap mak jahri. Ya, tetap. Itu hai mak, ya, sabai ganya hana ikut Nabi. Kan hana ikut, kan meunyoe ureueng agam boleh lah. Hana nikah, hana péng, meunan takut. Meunyoe ureueng inong hana soe nyang lakèe, ka tuha geuh kiban. Berarti ka meunan takdir Allah Taala nyang lam syeuruga akan kureueng derajat cit. Ha mungken, na ureueng ilèe hana soe lakèe. Nah, dari meukeupon hana soe lakèe. Yo gadih-gadih keunan. Ya, nyang peureulèe taneuk peugah. Nya, nyang peureulèe taneuk peugah. Bah hantem nyan ka hana lé. Ka hana jodoh. Han tateuba jadeh cit ka hana jodoh. Haci peujadeh pasti jodoh. Nya kah? Nyoe ka hana gèt amai keuh. Ya. Hana takalon tah pane na awak meuka-meukeuk jak eu. Ci padahai droe turun jak u blang nyang jak eu awak meuka-meukeuk ka cocok. Nyoe tak eu teuk beu awak keureuja kantor droe turun jak u blang pat tacok teungku, tapeugah dah hana jodoh. Ya. Ah, ka jih seukupo nyang geuyue kalon cit dalam syariat. Oh, teukeudi maksud hana roh geutem cit kan ka hana jodoh. Meunan lah taneuk peugah. Hana roh geutem ka hana jodoh. Uban ka hana jodoh ka hana Jadi. Cukup taat gobnyan singoh lam syurga teutap saban lagèe nyan. Kureueng darajat cit. Hai jinoe hana soe lé kalon. Hana soe lé lakèe. Ureueng tamong keunoe. Kiban cara namanya? Hon, moto lôn. Pedang-pedang lé dia ubini. Ka mesti tamong laju keunoe cit, cuman punggong sang ke dari. Tamong laju. Droe itu kupon dah. Ya, okey. Kadang kuprai ya, cok kadang. Lôn peumaju bacut cantik mata. Hana peue bam nan, hana peue. Hana, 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 hana tamong siat agaknya. Oh, siat sagai. Siat sagai. Lôn ganggu gak berjalan, tau tamong laju meunoe. Nya, meunan. Jadi peureulèe. Teungkot. Nyan Ustaz Musamina teungkot. Ya, baik, jadi peureulèe nyan. Peureulèe nyan. Tanyoe alhamdulillah, ka na meusaboh-saboh. Ya, hana lé, ka jeuet tamah lam lagi. Ilôn ka saboh, ka dua boh. Bak antan hira gobnyan droe dah. Oh, benar. Man adoe ureueng geumeunikah untuk geupeuleueh nafsu sagai, sagai kiban nyan desya meurumpok. Hai meunoe cerita jih lam kawin nyoe kan ibadah. Kiban takheun ibadah, maksud seandai jih geupeutimang paih. Man mihan, meunyo han paih peutimang? Ka dosa. Ah, dosa tu. Nyoe ladôm geupuwoe batén mantong. Lahé hana. Nyang keu nyang tu nafsu mantong. Ka singét keu seupôt. Nyang ka desya keu nyan. Keu lahé ibadah. Nya, meunan ka? Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dan rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas segala keluarganya dan sahabatnya sekalian. Jadi, tanyoe watèe taseulaweuet, watèe takirim saleuem kepada baginda Rasulullah, bèk tuwoe teuh kepada wa ala alihi, ke keluarga. Oh, nyan lom wa sahabi, dan kepada sahabat nyan lom. Pakon meunan? Karena Rasulullah watèe neupeurjuangkan agama Islam hana teulepas daripada dukungan keluarga. Dah nyang phon that dukung. Soe nyang dukung that-that Rasulullah geupeujuang agama Islam? Khadijah. Ya, maka jih Khadijah hana pernah tuwoe geuh Rasulullah. Adak ka geumeunikah laén meusiploh boh teuk meunan lah tapeugah, teutap Khadijah hana Hana tuwoe. Hana tuwoe. Sampai Siti Aisyah kan cemburu. Ya. Padahai seubukai Khadijah, Khadijah ka jameun ka jeuet keu tanoh mantong seubukai droeneuh. Beungèh Rasulullah. Ha? Beungèh Rasulullah. Pakon beungèh? Sebab ka geukheun keu Siti Khadijah. Kadang teori nyan kadang ya. Hana teupeu ya. Ka hana teupeu. Lah. Kon, kon, kon semua pelang peugah. Bèk ilèe rayeuk, beuh. Ka, ka. Hana teuk lé tanyong siat teuk sagai. 10 minit teuk sagai ka jeuet, ka jeuet tanyong. Nya, meunan. Jadi Rasulullah geubantu oleh, geutulông lé Siti Khadijah sabe-sabe. Sampai Rasulullah watèe gob han teurimong ajaran Rasulullah nyang dukung 100% Khadijah. Maka meunyoe beutôi-beutôi tateumeung pasangan tanyoe jeuet keu peunyemangat teuh dalam kehidupan. Meunyoe salah-salah, maka jih geupeugah meunoe, hai. Jeuet keu stres. Jeuet keu stres, jeuet. Nyoe, punca penyakit dalam kehidupan. Punca penyakit. Punca kebahagiaan ni. Nyan di balik jih adalah punca penyakit. Punca kebahagiaan dalam kehidupan lhèe macam. Yang pertama adalah pendamping yang soleh atau solehah. Nyan, suami yang soleh atau istri yang soleh. Nyoe adalah punca kebahagiaan. Man kebalikan, peurumpok, peurumoh nyang salah. Lakoe nyang salah. Nyoe punca kesengsaraan. Meunyoe meurumpok nyang saleh punca bahagia, meunyoe meurumpok nyang salah punca sengsara. Celaka. Punca celaka, sengsara. Seunang até di teungku teubiet aneuk mata teuh lam paké. Pajan seunang lam teungeut teuh nyang seunang teuh. Lam lumpoe. Teubiet mata seunang teuh bacut hai teungeut teuh. Nan teubiet ka lom lagèe lari brok rab binéh ulèe teuh. Auri nyang kuat pep-pep, ha. Ya. Kiam nang ka sakét ulèe gurèe agam. Meunan cit seubalik jih. Maka Rasulullah kan geuyue meudoa bak geutanyoe supaya tanyoe bèk meurumpok jodoh nyang brok. Akai. Ya Allah, ya Rabbi. Neubi ya Tuhan, ya Allah, neupeulindong lôn tuan ya Allah daripada jodoh nyang ipeuputéh ôk lôn sigohlom troh masa putéh ya Allah. Hai gohlom troh masa putéh ôk teuh, meunyoe meurumpok jodoh nyang saboh macam, awai putéh ôk di tanyoe. Nyang lakèe lindong, beutôi lakèe lindong Allah Taala tanyoe. Man teukeudi geubi cit nyan saboh cobaan. Nyang namun nyan beutôi lakèe bak Allah. Nyang pertama putra, pendamping yang soleh punca bahagia. Punca sengsara adalah pendamping yang salah. Yang kedua, punca bahagia tetangga yang soleh. tetangga nyang jroh. Nyoe tetangga lagèe apui ngon ie, ya. Ha, ban. Ngon tetangga, hana meu'oh saoh. Hideh sindir keunoe, hinoe sindir. Na seunang keuh? Tabuka pintoe ka, ka blah tadi. Geutanyoe. Nyan nentu tatawa pih meunan ka geubeb-beb lé. Na seunang keuh? Hana. Maka punca seungsara tetangga brôk ah. Akai. Ha, maka tayue lakèe cit bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeulindong lôn daripada tetangga nyang jeuhet, ya Allah, Tuhanku." Kôb hék teuta udép ngon tetangga jeuhet. Tetangga jeuhet. Nyan saboh keuseungsaraan cit geutanyoe. Ha. Na tasaba ka le phala. Ka beutôi, tapi kan seungsara teuh. Na seungsara? Seungsara. Nyoe keuneuk peugah punca seungsara, kan geupeugah saba meureumpok pahala, nyan cit ka aulia. Nyoe punca seungsara, mata tan tameulakèe lindong Allah beumeureumpok adalah tetangga nyang jroh. Tetangga-tetangga nyang jroh, jiran-jiran nyang jroh. Nyang keulhèe adalah aneuk nyang hana berbakti, nyan pih saboh sakét utak teuh. Tayue jak wie, jak uneun, tayue jak uneun, balap wie, meunan lah cerita jih. Tayue jak beu, ék pageue. Bek beungèh, cingom keu geutanyoe. Ya, meunan jak, cingom ka jeuet ya, ideuet geutanyoe. Kon seungsara teuh cit. Bèk antara ideuet iseuôt mantong sakét. Ka sakétnya. Jangankan ideuet iseuôt mantong ka lah dah dapat tapeugah sakét. Kan nyan meunan? Maka nyoe pun tanyoe tameulakèe, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Nyoe meudoa cit bak Allah. Allah neukarunia kah aneuk keu lôn nyang saleh, ya Allah. Nyan ban nyoe meudoa tanyoe. Ya, han. Jadi inti taneuk peugah nyoe punca bahagia, nyoe punca seungsara. Nyan, "Rabbi habli minas salihin" nyan meusti takheun di watèe tasujud terakhir nyan jeuet, Ibu? Jeuet. Jeuet. Jeuet takheun cit. Bak meunoe cerita, meunyoe tameudoa bak sujud terakhir, nyoe tameudoa nyang pertama ngon bahasa Arab, bèk ngon bahasa Aceh. Aceh. Oh, nyan lom, watèe lam sujud terakhir nyan, tameudoa nyan taniet kepada zikir-zikir, hana masalah nyan jeuet. Nyang bèk ngon bahasa Aceh, meuseu taneuk meudoa han jeuet bahasa Arab meuseu. Tameudoa bahasa Aceh, latèe mantong. Meunyoe jeuet bahasa Arab jeuet, silahkan, hana apa-apa. Oh, jeuet keu ngaté. Jeuet, jeuet ngaté mantong. Meunyoe bahasa Aceh ngaté. Ngaté, ngaté. Bahasa Arab. Ah, jeuet takheun aja ngon babah. Ya, tapi taniet kepada zikir. Ya, meunan jeuet. Kah? Maka jih Allah dan Rasulullah kan hana seunang geuh meunyoe tanyoe taseulaweuet saleuem pada Rasulullah tapi tuwoe kepada keluarga, tuwoe kepada sahabat. Yang pertama keluarga, yang kedua sahabat. Jadi sahabat Rasul hana saban ngon sahabat geutanyoe. Sahabat geutanyoe watèe kaya mantong jak sajan tanyoe. Watèe susah, Tinggai jih. Tinggai teuh. Tapi sahabat Rasul teungoh susah sapat ngon Rasul. Contoh Abu Bakar. Watèe ilét Yahudi, geulôb lam guha, nyang icatok di uleue Abu Bakar, ya. Ya. Geulem geumung, teuh meureumpok bestie dari nyan hana. Ha, meureumpok. Geumung Rasulullah, geupiôh hék Rasulullah, geunyoe gaki. Di bak geunyoe gaki, ya, bang geunyoe gaki. Dah meunoe geumung lah cerita bang geunyoe gaki. Jadi, na ruhueng hinan bak aki geuh, ruhueng bina raya, umpung uleue. Kan kah? Geukalon teuk di Abu Bakar, iteubiet ulèe uleue keulak cunggok. Ulèe uleue. Bang geu di Abu Bakar geutôb. Maka jih catok geuh. Amdeh hai catok. Geutôb nyan bèk catok Nabi. Geutôb nak, geutôb ngon aki. Iteubiet aku ni tadi. Ah, geutôb meunoe hai, nyan bèk iteubiet. Bèk catok Nabi, bèk peukaru Nabi, nyan hai geutôb ngon aki nyan meunoe. Nabi teungoh itayue kan meusit nang, oi, talompat, uleue takheun lom. Nyoe han geupeukaru Nabi teuh. Nabi teungeut geutôb ngon aki. Bang geutôb ngon aki, di uleue nyan, gisa keunoe geutôb, gisa keudeh geutôb akhé buet, pap itakat sigoe. Ban itakat keu ka sakét that. Geupeutheun sakét, geupeutheun roh ie mata tijôh ateueh mieng Rasulullah. Ban tijôh ateueh mieng Rasulullah, plak jaga Rasulullah. Ban geupakon, wahai Abu Bakar, gata, weueh gata klik. Hana ya Rasulullah. Aki lôn catok dulu ya Rasulullah. Meukalon teuh, oh man, geucok babah geurudah geutipék bak aki langsong puléh. Geukheun bak uleue, hai uleue, keupeue ka catok ikah sahabat lôn? Isot di uleue, kiban han lôn catok ya Rasulullah. Ilôn cukôp meuheuet lôn ka jameun kah, lôn neuk kalon wajah droeneuh. Watèe lôn jak kalon, geutheun ngon aki Abu Bakar. Geutôb. Geutôb. Lôn ngieng keunoe, geutôb keunoe, ngieng keudeh, geutôb keudeh. Ho nyang lôn peuteuh geutôb. Meuka lôn catok teungoh pinah aki. Oh, salah Abu Bakar. Sabab geutôb watèe jak kalon Nabi. Gobnyan hana geuteupeue jak kalon, keu jak catok, ka geutôb teuk. Nyan ban kesetiaan sahabat. Maka watèe seulaweuet saleuem pun di geutanyoe adalah bèk tuwoe kepada sahabat. Sahabat tanyoe nyoe ék tabi. Oh, sahabat tanyoe nyan lah meu ék tabi jeuet keu sahabat. Hana ék tabi, ék tabi, dikeubah geutanyoe hana sahabat-sahabat lé. Ya, keu nyan. Makanya, ngon saleh, nyoe jeuet keu peulom teuma di akhirat. Ngon saleh. Ngon salah, nyoe masalah cit teuma di akhirat, nah. Maksud ngon saleh. Geuba dalam kebaikan, geuba jak, maksud contoh, hai neujak beuet bak lôn singoh, bah. Ya, oh, jeuet deungon na gobnyan, tanyoe. Ka tatem jak, ka tamita ileumèe. Nyan keuh ngon saleh, mengajak dalam kebaikan. Ngon salah, ijak dalam kejahatan. Adak hana jak meudeh, ka geuduek tumpôk, ka peugah haba keu gob. Sai ka duek ka peugah, ka peugah keu gob. Am, nyan, peugah, oh, nyan keuh nyan, dak thok ngon tanyoe. Ilôn kami hana roh seuôt, hana roh kheun, hana peugah deungoe. Jih cit. Takkan tadi dah. Ah, tu. Hai, kiban cara lôn peugah timang kalon, keupeue neuduek sapat ureueng salah? Keupeue neuduek hinan? Jak u rumoh. Iji meunoe nyan. Kira-kira meunyoe troh peunyakét u rumoh, tatôb pintoe peue tapeugah? Tatôb. Meunyoe peunyakét tatôb pintoe, pulang ureueng nyan lagèe nyan, leubeh bak peunyakét nyan tiba sampai akhirat. Kan ya? Jadi kiban cit teuga. Meunyoe kira-kira nyan sang ureueng meupat rumoh lôn, tatôb ju pintoe, taéh keudroe di dalam. Jeuet meunan, Umi? Jeuet. Daripada tamah desya ngon salah. Ah, ngon salah. Haba meunoe ka taduek enteuk ka hana mangat. Oh, ban taduek ka meungap-meungap. Hai ka peugah keu gob, ka tadeungoe tanyoe. Han tadeungoe. Hampa han sagai, han sagai sang-sang. Ah, nyang keu nyan jak ba desya. Hana tateupeue jak peugah keu gob. Ban droe keunan ka jipeugah. Takheun dan nyoe alah bèk peugah lé keu gob. Nyan, Ma, meunyoe ka biasa ureueng peugah keu gob, ka taturi muka. Ka taturi kah? Nyan muka peugah keu gob. Lagèe ureueng mutang cit. Asai ka troh gobnyan ka geumutang. Asai ka troh gobnyan ka geumutang. Nyoe teuta eu gobnyan dari jiôh, ka troh hayok tukang utang lom. Nya kah? Nyan peugah. Muka mutang. Mantong eu muka mutang, tatôb ju pintoe kah nya? Mantong eu, nyoe cit muka ureueng peugah keu gob. Pasti enteuk phon geupeugah keu droe geuh, geupeugah keu beulakong geuh, geupeugah keu aneuk geuh, nyan teuh keu ureueng laén cit teuma meurabak-rabak. Nya. Tôb pintoe ju jih, jih bèk peurumoh ureueng meunan. Ureueng mengajak kepada kejahatan. Hana payah layan ureueng meunan jih. Pakon? Karena punca nyan enteuk iba geutanyoe lam nuraka. Kadang peugah meunyoe ngon saleh iba tanyoe lam syeuruga, meunyoe ngon salah iba tanyoe lam nuraka. Jadi ngon nyoe piléh-piléh. Yue piléh-piléh putra nyang gèt-gèt mantong, gèt bah deh. Ka meunoe jih hai. Pernah nyoe tuléh lam kitab Matnul Badri lôn teumeung, meunoe peugah. Di kutika ureueng tamong lam nuraka mandum, tamong di ureueng nuraka, ureueng nyang brôk-brôk lah tapeugah. Kon ka gak rhung tamong syeuruga. Ka gak rhung tamong syeuruga. Teutap tamong syeuruga, walau na iman sebiji zarrah. Ka meunan peugah sebiji atom teutap tamong syeuruga. Ka abéh geutot mandum-mandum, tinggai teuk lam nuraka awak kafé ngon ureueng Islam nyang paleng brôk nyan. Laén ka abéh tamong syeuruga dum. Tinggai lah awak kafé ngon ureueng Islam nyang brôk that-that. Jadi geutanyong lé Allah Taala bak ureueng Islam nyang brôk that-that nyan. Peue geutanyong? Hai. Na pernah kajak beuet lam, na pernah kaseumayang lam seumudép? Hantom, ya Allah, meusikhan goe hana lôn seumayang. Man hana pat can peunoh syeuruga. Uroe raya, uroe raya tan ada ureueng hana seumayang wajéb, na seumayang uroe raya. Peue laén. Hana seumayang raya, hana geujak beuet, hana doa. Nyang keu nyan peureulèe neuk peugah. Hana cit nyoe. Tan memang meusigoe tan, tan. Na kajak beuet? Hantom, insya Allah. Ilôn hana jurusan nyan. Hai kon nyan ngon. Na ka meungon, na phon kon na kajak beuet, na ka, na tong ureueng malém lé. Hana, ya Allah, Tuhanku, meuneuturi tan. Ka eu muka sigoe mantong muka ureueng malém, sigoe mantong ka eu muka ureueng malém. Meusigoe tan. Adak lôn scroll bak TikTok, laén deuh ureueng goyang. Ureueng malém han deuh, pakon kon jurusan nyan cit eu bak TikTok. Meunyoe bak TikTok itu ta eu urusan ureueng goyang-goyang. Nyan ureueng goyang sabe deuh. Meunyoe bak TikTok ta eu ureueng seumeubeuet, ureueng seumeubeuet sabe-sabe deuh. Nyan jih meunan. Jadi teuma jih meunurot jalur droe dak uroe kiamat lagèe nyan cit. Ureueng jalur brôk, brôk mandum geuteumé, nyang gèt hana. Ureueng jalur gèt, ya gèt mandum, nyang brôk ha. Nyang brôk hana. Jadi watèe nyan geutanyoe teuk na ka kalon ureueng malém hana. Na ka meungon ngon ureueng malém leubeh tan. Duek kalon tan apalagi meungon. Oh, na kajak beuet? Hana cit. Na ka meungon ngon ureueng jak beuet? Ya, hana tajak beuet, Tameungon ngon ureueng jak beuet mantong. Contoh meuseu ureueng droeneuh ka neujak beuet nyoe. Kan kah? Na ureueng laén imeungon ngon droeneuh. Ijak beuet that imeungon. Oh na ya Allah. Na lôn tetangga lôn sidroe na geujak beuet di gobnyan. Ha, na lôn meungon ngon gobnyan. Oh, meunyoe meunan tamong syeuruga. Ladôm kon, na ka meungon ureueng jak beuet hana cit. Na ka eu muka ureueng jak beuet tiga mantong seumeu udeb keuh. Muka ureueng jak beuet. Hana cit Allah. Muka ngon ureueng jak beuet. Hana cit Allah. Contoh meuseu droeneuh jak beuet. Na ureueng laén pernah meungon ngon droeneuh. Ureueng laén lom imeungon ngon ureueng nyang meungon ngon droeneuh. Nyan cit keurahmat cit. Nya cara tamong syeuruga. Nya meunan cara Allah bri rahmat nyang peureulèe taneuk peugah. Nyan ban tingkat kelebihan daripada ileumèe, ya. Ya, daripada ileumèe geutanyoe. Nyan ban kasih sayang Allah. Ha, kasih sayang Allah Taala. Tapi meusapeue tan. Keupeue keuneuk peutamong. Ha. Nyang penting peureulèe taneuk peugah nyoe putra. Itanyoe nyang penting that-that adalah tameungon, tapeubuet tahé, tapeubuet lam keadaan taat sabe. Tameungon ngon taat setidak jih. Ha, nyoe keuh jeuet peunolong teuma uroe kiamat. Ya, lagèe ngon Nabi, sahabat-sahabat Nabi nyoe mandum-mandum adalah ureueng nyang setia. Sampai dari donya sampai akhirat ngon Nabi. Maka watèe seulaweuet saleuem tanyoe kepada keluarga dan kepada sahabat Nabi bèk tuwoe teuh. Biasa meunyoe tanyoe jak beuet ni, watèe tawoe gampông meungon teuh dan. Hana teuh meungon tanyoe. Lalu kalon droe lôn beurokon dalam wabah beun hana soe meungon. Ni hana teupeu. Jak meungon. Hana tameungon, tajak bak khanduri, tajak keunoe jak keunoe sidroe teuh. Hai teuh meungon. Meuhaba hai peugah. Nyang keu lagèe lôn peugah tanyoe, meunyoe ureueng brok, ureueng brok, sabe-sabe. Ya kan? Meunyoe ureueng that, sabe-sabe. Ingat ni, Dun. Nangun. Manyok kaya minta rezeki ni, jajak alih. Nak bunuh rumoh, oi. Ya. Nak jamu. Habis jam tibuk-tibuk. Ya, kadang-kadang kan tewa bak beuet. Ilôn lagèe droeneuh cit, ilôn hana ngon. Tewa bak beuet hana ngon. Na bestie ni droeneuh mitan. Hana bestie. Dan hana pernah keu bestie pih. Kon nyang na ngon nyan, nyan tem bergaul i donya nyoe. Pulai peugah, jak keunoe, jak keunoe, nyang meunan. Saban geuh hana tajak beuet. Nyan nyoe na ngon teuh. Tapi meunyoe tok tapeutinggang beuet, hana ngon. Beutôi, beutôi. Ya beutôi nyan. Ilôn hana cit. Lah hana ngon lôn, sidroe lôn hana ngon lôn. Karena peue ta ngon nyang peukaja keunoe hana tem, hana tem ngon laju. Ha, ilôn keudroe lôn sidroe, sidroe lôn nyang meunan aja. Ha, jadi tanyoe lagèe haba bunoe lagèe droe laju. Ateueh nama nyan dalam kebaikan. Tapi nyang bèk meuron-ron bak buet keujahatan, nyan nyang bèk. Keupeue teungon-ngon nyang bak keujahatan, ka nyang meunan? Alhamdulillah. Sang kasih no. Amma ba'du keuh. Ka tuwoe teuh jih beuet pane trép-trép that. Sikrek mantong ngon jai damai. Meunyoe trép-trép that tu ka hai tamong. Na pertanyaan tanyong aju. Dan tatup Allah. Ilôn na pertanyaan. Ya, Allah alam sawab. Doa silat ka lheueh neubi. Meunutôh neubi. Kiban, wasyamsi wadhuhaha jih, walaili idza saja jih. Keupeue syarat, keupeue maksud, keupeue tujuan? Ka lheueh neupeugah sang? Hana. Hana? Hana. Hana neupeugah? Nyan neuyue kheun sagai, tapi neupeugah keupeue-keupeue hana. Nya, nya, nya. Oh, hana lôn peugah, ha? Hana. Teuntang kali lôn peugah. Hana. Nanti nyan ilôn neubi peunutôh. Jadi kali setiap gurèe meunyoe ka geupeugah, ji payah bi peunutôh. Kan ka lheueh lôn peugah, hantu dah hana lôn peugah lé, nyang pih hana tanyong lé. Jadi meunoe. Ya. Ya? Ya. Geuyue kheun di geutanyoe watèe karab itamong mata uroe atau karab mugreb, ya, yaitu peuet boh surat. Nyang meutuléh dalam kitab, apa kheun, nyang na hana jih nyan. Di kitab-kitab meutuléh nyan, riwayat nyan. Ya, kan na bagi peuet boh surat. Hana, hana tuwoe, ya. Mati. Peuet boh surat, yang pertama adalah wasyamsi, asyam, yang kedua al-lail, wal laili idza yaghsya, yang keulhèe adalah qul a'udzu birabbil falaq, ya, al-falaq, ya, yang keupeuet adalah an-nas, qul a'udzu birabbin nas. Ya. Peue faedah? Sibarangkasoe nyang dawamkan amalan peuet boh surat nyoe, ya, sungguh Allah Taala, ya, akan neupeuluah rezeki ureueng nyan. Amin. Nyang pertama. Amin. Akan neupeumudah urusan dunia ureueng nyan. Amin. Akan neupeubeubaih daripada azab dunia dan akhirat. Amin. Al-Falaq, dan akan neupeujiôh daripada keburukan an-nas, amin, daripada jin, syaitan dan manusia nyang jeuhet. Alhamdulillah. Ya, ni lengkap. Ka, ka, kamoe teurimong. Ka, ya. Ureueng-ureueng jeuhet geutanyoe geupeulindong Allah. Padahai ka hana brat, nah. Qul a'udzu birabbin nas, beu. Qul a'udzu birabbil falaq, beu. Asy-syamsi wasy-syamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Hana panyang tu nyan. Ya. Nyan al-lail. Al-laili idza yaghsya. Ya. Wan nahari idza tajalla. Hana panyang cit nyan. Nyan sagai takheun peuet boh surat. Nyan alhamdulillah keutamaan dunia akhirat neubi lé Allah. Lôn ulang. Yang pertama asy-syam, wasy-syamsi wadduhaha. Yang kedua al-lail, wal laili idza yaghsya. Nyan jih meusapat dua iduek. Asy-syam lé. Asy-syam lé. Oh nyan al-lail, oh nyan baru qul a'udzu birabbil falaq, oh nyan baru qul a'udzu birabbin nas. Rabbin nas. Ya, nyang ka kamoe amai nyang ka 3 minggu nyang ka ulit, nyang ka ulikot, kamoe hana muphom, hana lom neubi peunutoh. Jadi mantong cok-cok. Ya. Nyoe ka alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka kamoe teurimong dan ka kamoe amai dengan ikhlas. Amin ya Allah ya Tuhan. Kubu data dawamkan beuselamat ya Allah Taala. Insya Allah tamaikan nyan adalah di kutika itamong mata uroe seupôt atau sigohlom azan maghrib. Ya, 20 minit sigohlom maghrib lah tapeugah atau 15 minit sigohlom maghrib. Nyan takheun. Nyan, misi jih, ka teungoh beu teuk, karab beh wan nas nyan, ka azan. Atau pih teungoh-teungoh takheun wan nas nyan, ka azan nyan gasi kan? Asi, cuma leubeh gèt sigohlom azan. Ya. Asi cit. Lagèe contoh nyoe, hai. Ni ka beh takheun gohlom azan. Ah, cit peureulèe, cit peureulèe lagèe nyan. Ya, cit peureulèe lagèe nyan. Hana payah. Hana payah ulang, hana payah. Siga sapu, siga sapu sagai. Ya, ya, ya. Lôn pikir kadang-kadang beh watèe. Bèk hana, tiga kheun sagai. Ha. Ringan that kan? Ya. Tapi cukup le kemanfaatan atau faedah dunia akhirat neupeuluah lé Allah Taala. Alhamdulillah. Daripada jin, syaitan dan manusia nyang jeuhet, karena jeuhet nyoe kon jin mantong, manusia jeuhet. Kan. Bèk asai ka jeuhet ka jin. Teuteupeue ka teuteupeue. Ya. Hana meutuléh bak Quran. Ya. Na meukheun-kheun. Ya. Mah hana gurèe meuh. Bèk gurèe keu syaitan. Ya. Bèk syaitan keu gurèe. Nyoe alhamdulillah ka na gurèe bak uroe nyoe. Ya. Jeuet ngamaikan bah. Ya. Ya. Yaitu peuet boh surat Asy-Syam, Wal-Lail, Al-Falaq, An-Nas. Nyan peuet boh surat sagai. Siga kheun mantong, hana payah ulang-ulang. Singoh seupôt kheun lom, singoh seupôt kheun lom. Oke, kalau trok bukét dah ulang lé. Hana payah, hana payah. Tacok buku Quran ni takheun, ah? Ah, siga kheun mantong. Kheun Asy-Syam siga, Al-Lail siga. Hana payah ulang-ulang, siga kheun mantong. Hana apa-apa ni, Kak Cik. Ah. Ya. Hari-hari putra nyang gèt. Taman. Taman. Nyang keu peue peureulèe droeneuh, peue peureulèe mudah raseuki? Peue peureulèe bu. Watèe keu mudah raseuki, bèk neupiké sehat ka raseuki. Droe tu tuboh tu sehat. Nyang keu nyan raseuki. Nyang keu nyan raseuki. Raseuki paling rendah harta. Nyan deungoe keu raseuki lé. Raseuki paling rendah harta. Bèk tapiké tanyoe asai ka raseuki ka, tanyoe ka luwah tanoh, ka le panen nyang ka raseuki. Kon nyan mantong raseuki nyoe. Nyan raseuki paling rendah. Karena mé raseuki harta meuka kaphé geubi lé Allah. Soe kaya tanyoe kaphé. Kaya kaphé. Bèk peugah kaya tanyoe jai that kaya kaphé nyoe. Keu kaphé geubi kaya harta. Berarti hana spesial, saban mandum geubi lé Allah. Man spesial putra. Nyang keudua adalah raseuki sehat. Nyan pih keu kaphé geubi cit sehat. Nyan meunan. Nyang keudua raseuki sehat. Nyan tingkat keudua. Tingkat keulhèe putra, raseuki takwa. Nyoe nyang han geubi keu kaphé. Keu geutanyoe sagai. Nyang khusus Islam, hana mandum Islam. Takwa. Ah, mat nyan taeun cit ureueng Islam. Ah, nyan takwa. Cuman nyan troh keu takwa tanyoe geubi sehat, nyoe keu nyan raseuki utama. Utama. Mau teuka geukheun lagèe nyan, ada péng ikut serta, lagèe contoh surat-surat bunoe. Ya, nyan cit ka na raseuki nyang tak terduga. Ka amalan. Ya, ni kan saleh raseuki jih tu meureumpok raseuki ka. Ka amalan harian nyang lôn peugah. Tiga-tiga tanyoe ho nyang tajak, tajak. Di watèe tawoe rumoh. Ya. Nyoe cerita jih. Miseu contoh nyoe, ka neujak beuet, ka neuwoe rumoh siat teuk. Ya, hana meucéh jak trép, jak siat beuh. Ateueh nama ka tateubiet dari rumoh. Watèe tawoe, watèe tawoe, nyan itanyoe tapeubuet amalan supaya tanyoe geupeuluwah raseuki di Allah Taala. Dan kon keu tanyoe mantong geubri raseuki, keu teutangga teuh geupeuluwah raseuki. Putra amalan, begitu tawoe pat teuh mantong tawoe, nyan tabi saleuem. Andai kata na ureueng i rumoh takheun, "Assalamualaikum." Meunyo na ureueng i rumoh. Meunyo ka geuseuôt, "Waalaikumsalam." Óh lheueh geuseuôt gobnyan, tasambong keudroe teuh, Dan seulaweuet keu Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Óh lheueh takheun assalamualaikum, watèe neukheun assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, hana payah rayeuk that keudeh. Enteuk bèk pike pat neuseumayang ureueng teungoh neudong. Ka meunan kheun nyan aneuk teuh. Ha, takheun bèk deuh tadeungoe keudroe teuh mantong. Meunyoe assalamualaikum takheun beurayeuk, meunyoe na ureueng di dalam. Óh lheueh nyan neukheun surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, tiga troh mantong. Ka hana trép. Bismillahirrahmanirrahim. Hana lôn meuseulaweuet, surat Ikhlas langsung lôn kheun. Ha? Hana lôn ka meunan seulaweuet jih. Oh, hana barokon lôn. Lôn kheun surat Ikhlas laju nyan, kheun ayat-ayat kursi laju lom. Hana ka meunan jih seulaweuet jih. Lheueh takheun saleuem ilèe, óh lheueh nyan takheun saleuem keu Nabi, seulaweuet keu Nabi, óh lheueh nyan baru takheun surat Al-Ikhlas. Ya, lheueh takheun surat Al-Ikhlas baru Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ka sép. Nyan tamah nyan meunyoe na ureueng i rumoh. Nyang keudua, meunyoe hana ureueng i rumoh. Meunyoe hana ureueng i rumoh, bèk takheun assalamualaikum, karena hana ureueng. Peue cit takheun? Assalamu alaina. Ah, tabi saleuem keudroe. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Nyan takheun. Tabi saleuem keudroe teuh dan kepada ureueng-ureueng nyang saleh, karena hana ureueng laén. Óh lheueh nyan tasambong ju, "Assalamu alaika," lom lagèe thot lagèe bunoe. "Wa ala ibadillahi shalihin." Ah, óh lheueh takheun assalamu alaika, takheun surat Al-Ikhlas tiga troh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ka beureh. Nyan. Peue faedah sibeurang kasoe nyang meuamai lagèe nyoe tiep-tiep iwoe u rumoh. Baik na ureueng atawa hana ureueng, deungon cara nyang teuteuntu meunyoe na ureueng dan cara teuteuntu meunyoe hana ureueng, sunggoh Allah Taala neupeumudah reuzeki ureueng nyan dan po rumoh nyan, soe nyang duek i rumoh nyan, beserta keupada ureueng-ureueng di sampéng ureueng nyan. Tetangga teuh meuleber, geubi lé Allah Taala luwah reuzeki. Akibat tanyoe amalkan, tetangga teuh geubri raseuki lé Allah. Teubeudôh tanyoe, ék lôn mi lagèe nyan, kaya gok-gok. Ha, ék lôn dak amai kaya gok-gok. Hai Teungku, kaya gob han gasien geutanyoe. Bèk tapike tanyoe bang ka kaya gob ka gasien geutanyoe. Jih kaya cit karena lôn gasien. Han, raseuki ka geuatô lé Allah. Maka hinoe teuh tanyoe keuh cit. Ka meunan, Umi. Kiban cit. Kon kaya gob karena geutanyoe. Halah, tameulagèe nyan. Tanyoe hamé kalon. Nyang keuh nyan. Tanyoe nyang. Nyang keuh meuketanyoe hamé kalon. Nyang keuh Rasulullah putra. Ureueng nyang paleng mulia, ureueng nyang paleng afdal, memberi kepada orang yang tak pernah memberi. Ha? Ureueng nyan hak ék geutanyoe, tanyoe ék taeu gob. Ya, ya, ék nyang keu lagèe nyoe takheun laju, oh, goyang seandai jih, goyang lagèe, bah meunan keu keudeh. Geukheun geutanyoe, bah meunan keu keudeh. Man susah kan. Sabar. Ha, tanyoe ék mi, gara-gara tanyoe kheun jih, jih ka kaya, eh? Ya, biak meunan ni tanyoe. Tapi lôn atai trok haba u Punyueng tu, atai trok haba keu lôn. Alhamdulillah, ya Allah neubi, ya Allah beugöt akhlak ureueng nyan, beugöt akai ureueng nyan, ya Allah beutaat keu Allah. Bèk roh geumupat lé. Ya. Memang kita meudoa. Lakèe peuampon dosa ureueng nyan. Peuampon ya Allah dosa ureueng nyan. Nyang meunan atai peugah keu lôn. Peuampon dosa beusadar, ya Allah bèk geuulang lé. Meunan tameudoa jih. Nyan tanyoe kon ya Allah neubalah keudeh ureueng nyan ya Allah. Ya meunan. Nyan keuh atai peugah lé ureueng. Hai, barang na peugah keu droeneuh, neupeugah jeuet soe deungoe teuma. Oh, geupeugah keu lakèe meu'ah. Seumeuna na. Barang na peugah keu droeneuh, neupeugah jeuet soe deungoe teuma. Ya, meunan jadi meunan lah ya. Jadi, beribadah tidak beriman, apakah diterima oleh Allah Taala? Tidak. Karena awaluddin ma'rifatullah. Ha, kan kita peugah bunoe bahasa. Sai taturi, ada doa, agama nyoe adalah beutaturi Allah. Meunyoe kheun taturi Allah, beutameuiman keu Allah. Nyoe iman tan seumayang na keupeue teuma, kafé seumayang na faedah? Hana. Kafé puasa na faedah? Hana mujud dah. Ya, kan nyoe maksud dah peugah. Nyoe maksud dah peugah. Peue faedah? Hana, berarti meuhana taturi Allah. Nyan han sah ibadah. Maka punca dasar taturi Allah, punca dasar tanyoe teurimong ibadah deungon yaitu beuna ileumèe agama. Jak mita ileumèe, oh, man ulôn ka lôn seumayang ka jameun ka. Jinoe, barô lôn beuet, pi barô makrifatullah, masalah tauhid-tauhid, galom masalah fikah. Kiban cara teuma na peue neujak aju kita peugah tanyoe. Adak meuhanjeuet, adak beuhan tateu'oh, meunyoe ka tajak beuet geuteurimong lé Allah. Nyoe keuleubihan tajak beuet. Hana saban ngon ureueng hana jak beuet, ureueng hana jak beuet bacut salah han geuteurimong, tapi tanyoe tajak beuet lagèe nyoe geuteurimong. Nak ku hafik, banyak ku hafik. Ya. Kan, watèe karab uroe raya singoh, tameupisahan. Kuah plik, tapajoh. Nyan Umi sikhan uroe ju inoe. Alhamdulillah. Meuteumé, insya Allah meuteumé. Insya Allah. Ilôn sagai nyang jiôh jadwal uroe Minggu terakhir bulan nyang keudeh u Idi nyan. U Idi rayeuk di. Masjid itu masjid rayeuk nyan masjid. Kan hana neujak apa-apa siplôh kan. Hana. Untuk cok uroe sit neujak, untuk malam kan? Kon malam, cok uroe. Untuk beuet cok uroe. Lheueh. Jadi lôn jak biasa inoe poh 1, teungoh 1 lôn jak lah. Alhamdulillah, beuet geutanyoe hana terhenti. Ya. Poh 12 lewat lôn dah jak masjid bacut-bacut. Kan nyoe, Umi dak jeuet nu 9.30 kujak ah. Apa? Kan bèk hana lheueh lagèe si kakak tu hana lheueh bôn ni. Oh, hana lôn karena ka lôn jak, ka lôn jak. Hana kujak je poh 9 ah. Kan bawai lah. Untuk baru kujak nanti kedai bukit tadi. Pulo Blang Ara untuk bukit. Ya. Bukit. Alhamdulillah, ha. Untuk uroe nyoe tapadai éh noe. Semoga ke depan uroe Minggu keu beugeubri kesehatan lé Allah untuk dapat piôh tameurumpok lagèe biasa. Assalamualaikum ajmain. Sigohlom tatôb mari sama-sama tanyoe meuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu sallam.